Hay un lugar que el mundo recuerda, aunque rara vez sea nombrado, un prado amplio y sereno que descansa justo más allá del borde de la memoria, donde llegamos en la última quietud antes del amanecer, cuando el cielo tiene el color azul profundo de un suspiro contenido y la tierra aún duerme bajo su último velo de oscuridad. El aire es fresco, perfumado con el ligero dulzor de la menta silvestre y el trébol, mientras una niebla suave se desliza a ras del suelo, nacida de una noche que todavía no quiere retirarse. El horizonte es pálido, casi sin color, apenas el susurro de una luz escondida detrás de colinas onduladas. Aquí, el silencio no es vacío, es presencia, lleno, vivo, escuchando. Si nos inclinamos entre las hierbas, veremos que el prado no es simplemente un campo, sino un archivo, un registro viviente del tiempo. Cada brizna, cada flor, cada grano de polen forma parte de una cadena más antigua que cualquier imperio que alguna vez se alzó en piedra. Los arqueólogos hablan de estratigrafías, de capas de tierra que revelan lo que fue, pero aquí esas capas respiran, enraizan y florecen. Se dice que en las antiguas tierras de Bretaña, mucho antes de que se alzaran las primeras piedras de Stonehenge, los pueblos cuidaban prados como este, no granjas, no jardines, sino santuarios abiertos donde la vida se organizaba por sí misma. Se han encontrado pólenes fosilizados de dientes de león, milenrama y manzanilla silvestre, conservados en turberas que datan de 12.000 años, meadows que nacieron al final de la última glaciación, cuando el hielo retrocedía y la tierra comenzaba a recordar cómo respirar. Estos lugares han visto pasar siglos como quien observa un río lento, sin apresurarse nunca. Unívocamente, el tiempo aquí se desliza con suavidad, sin golpes, sin prisa. Una gota de rocío tiembla en la punta de una brizna de hierba, suspendida, sin caer, simplemente esperando, como si conociera el ritmo secreto de la mañana. Las pequeñas vidas se mueven con una gracia silenciosa, los saltamontes dormidos bajo hojas frescas, las polillas reposando en los pliegues de pétalos aún cerrados, las telas de araña extendidas como constelaciones que aguardan el primer toque de luz. Nada aquí corre. Incluso el amanecer avanza lento, como quien no desea despertar a nadie antes de tiempo. Bajo la superficie, donde el ojo no alcanza, existe otro mundo, las raíces del prado forman una red oculta, una delicada trama de conexión que se extiende sin dirección aparente, pero con una sabiduría antigua. Los botánicos han estudiado durante años esta comunicación silenciosa, como los pastos comparten minerales, como el trébol ofrece nitrógeno al suelo, como los hongos micorrízicos, más antiguos que cualquier palabra humana, llevan señales entre plantas lejanas. Este intercambio es una forma de memoria, una conversación hecha de toque y paciencia. Si una flor tiene sed, las raíces cercanas le ceden agua, si un trozo de tierra se empobrece, los demás lo fortalecen. Es un espacio de equilibrio, no de competencia. Algunos llaman a este fenómeno la red vegetal subterránea, aunque un nombre moderno no captura la profundidad de algo que precede a las primeras ciudades, a los primeros templos, a las primeras plegarias dirigidas al cielo. Antes de que existiera la historia contada junto al fuego, ya la vida hablaba, no con palabras, sino con pulsos, no con sonido, sino con silencioso intercambio. Tal vez la comunicación siempre fue más suave de lo que imaginamos. El cielo empieza ahora a aclararse lentamente, pasando de azul oscuro a un nácar muy tenue. Una línea de oro rosado se insinúa en el horizonte como una hebra de luz que podría romperse si respiramos demasiado fuerte. En ese instante, antes de que el sol termine de elevarse, las flores despiertan, primero las margaritas, que abren sus pétalos como un suspiro, luego las amapolas silvestres, temblorosas como si recordaran algún sueño, y finalmente las altas hierbas del prado, que se inclinan como si escucharan una música que no podemos oír. Cada mañana, esto ocurre. Cada día, el prado saluda al sol. Se ha creído durante mucho tiempo que las flores siguen la luz simplemente por reflejo, pero los estudios sobre heliotropismo muestran algo más profundo. Las flores no solo siguen al sol, lo anticipan, conocen su camino antes de que aparezca, como si guardaran su presencia en un rincón del alma vegetal. ¿Cómo recuerdan? ¿Qué mapa invisible llevan dentro? Nadie lo sabe con certeza. Tal vez algunas cosas nunca deban ser reducidas a respuestas. Tal vez haya misterios hechos para ser contemplados, no resueltos.
Un zumbido leve comienza a llenar el aire, las abejas despiertan. Salen de huecos en los tallos secos, de grietas en los troncos, de cámaras escondidas en paredes de piedra. Sus alas cargan aún la sombra del sueño. Antes de volar, se quedan quietas, como escuchando. Se dice que las abejas recuerdan paisajes como nosotros recordamos habitaciones familiares. No recorren el prado solo con la vista, sino con el aroma, la temperatura, el ángulo de la luz. Cartografían el mundo en patrones invisibles. En Egipto, los arqueólogos descubrieron colmenas de barro selladas durante 3000 años, y dentro, miel intacta, dulce, dorada, sin haber perdido su esencia. Las abejas de aquel entonces bebían el néctar de prados semejantes que crecían a orillas del Nilo. Y como las de hoy, hablaban entre sí con danzas diminutas, un ocho, una espiral, una vibración de alas. No dan órdenes. Invitan. Indican dónde está lo sagrado y lo dulce. Mientras tanto, el pasto continúa creciendo. El pasto, viajero antiguo, cruzó continentes antes de que existieran caminos, antes de que alguien imaginara barcos o caravanas. Siguió a los mamuts, a los bisontes, a los caballos salvajes, como una sombra de verde silencioso. Y sin embargo, aquí, ahora, en este amanecer, todo es suave. La luz se vuelve lentamente más cálida, hasta que por fin el sol toca el campo. Cada gota de rocío se convierte en una estrella diminuta. Las sombras se vuelven ligeras. Los colores respiran. El mundo despierta sin prisa. Nada exige ser comprendido. Nada pide palabras. El prado solo nos ofrece una verdad simple, antigua y profunda: la vida no es ruidosa. No es violenta ni apresurada. La vida se despliega despacio, como un pétalo que se abre. La vida coopera. La vida escucha. El mundo siempre ha estado hablando. Somos nosotros quienes olvidamos cómo oír. Y entonces, el sol termina de elevarse. Todo el prado brilla. No hay revelación explícita. Solo una comprensión suave, parecida al descanso: cada día la tierra renace en silencio. Cada amanecer es un milagro que no necesita espectadores. Las flores se abren. Las abejas vuelan. La luz cae como una bendición. Y nosotros, por un instante, recordamos quiénes somos cuando no corremos, cuando no tememos, cuando simplemente existimos. Un rayo de sol cruza el campo. El rocío tiembla. Y la mañana respira. Aquí, donde el tiempo respira suavemente, podemos descansar también. Hay océanos que no solo contienen agua, sino memoria, y al acercarnos a uno de ellos en la hora en que la noche aún toca la superficie con dedos de sombra, entendemos que el mar es más antiguo que cualquier sueño humano, más antiguo que nuestros nombres, nuestros mapas, nuestras voces. La costa está quieta, la arena húmeda guarda el frescor de la luna que aún se niega a retirarse, y las olas llegan en respiraciones largas, lentas, como si el océano inhalara y exhalara desde el principio de los tiempos. Se dice que el mar recuerda a la luna, pues ambos nacieron de la misma danza celeste hace miles de millones de años. La luna, arrancada de la tierra primitiva por un choque cósmico, quedó suspendida en el cielo, marcando la marea, guiando el pulso del agua, moviendo océanos enteros con una atracción que no requiere palabras. En la penumbra azulada, antes de que el sol se atreva a tocar el horizonte, las olas brillan con pequeños destellos plateados, plancton fosforescente, seres diminutos que iluminan el movimiento como si el agua guardara constelaciones en su interior. En algunos lugares, la bahía Mosquito en Puerto Rico, las playas del archipiélago de Mergui, ciertas lagunas de la isla de Flores, la noche se enciende en azul eléctrico cuando algo roza la superficie, como si el cielo estrellado hubiese caído al mar y hubiese aprendido a nadar. Y en este resplandor suave, comprendemos que aquello que parece inmenso está hecho también de lo infinitamente pequeño, de vidas que brillan solo un instante para recordar que la realidad está llena de milagros silenciosos. Bajo esa superficie luminosa se extienden jardines antiguos, arrecifes de coral que se han construido a sí mismos durante siglos, milímetro a milímetro, como catedrales sumergidas. Los buzos que descienden en silencio los describen como mundos detenidos en un sueño, donde los colores no se comportan como en la tierra, donde el rojo desaparece primero, tragado por el agua,
Y los tonos azules se vuelven más profundos cuanto más se desciende. En lugares como el Mar Rojo, cerca de la antigua ciudad de Berenice, o en los arrecifes que rodean las islas de Socotra, estas formaciones han sobrevivido a imperios enteros que se alzaron y cayeron sin que el océano se inmutara. Allí, en el silencio acuático, viven criaturas que parecen salidas de un tiempo anterior a la memoria, esponjas que respiran agua como quien reza en voz baja, anémonas que se mueven con la lentitud de un sueño profundo, peces que llevan colores nunca vistos en el aire. Algunas especies de coral han sido fechadas con más de 1000 años de vida, otros contienen capas como anillos de árbol, donde puede leerse la historia de tormentas, de años cálidos y fríos, de volcanes que cubrieron el cielo. Son archivos, pero no escritos en pergamino ni en piedra, sino en delicadas calizas que se construyen con paciencia absoluta. Y sin embargo, el océano no está solo poblado por seres inmóviles. Hay viajeros antiguos que lo recorren como quien sigue un mapa que nunca fue escrito. Tortugas que cruzan miles de kilómetros para regresar al mismo tramo de playa donde nacieron, guiadas por una brújula invisible que responde al magnetismo de la Tierra. Sus viajes están registrados en leyendas polinesias, en mitos mayas y en crónicas árabes que describen al animal que sigue el camino de las estrellas. A veces, los científicos descubren rastros fósiles en playas que ya no existen, huellas endurecidas en piedra que muestran pequeñas criaturas corriendo hacia el mar hace más de 100 millones de años. Aún entonces, el océano ya llamaba. Aún entonces, la luna ya guiaba. Algunas cosas son demasiado antiguas para pertenecer al tiempo humano, existen en un ciclo más lento, más profundo, más sabio. Y al escuchar el romper de las olas, entendemos que la repetición no es monotonía, sino ritual. Cada ola que llega es una plegaria que nunca deja de pronunciarse. Las aguas retroceden, avanzan, se repliegan, vuelven, como si respiraran. Los antiguos griegos creían que el océano mismo era una deidad, okeanos, un círculo infinito que rodeaba el mundo, y que todas las corrientes, todas las lluvias, todos los ríos nacían de él. Hoy, aún sin ese lenguaje mítico, seguimos entendiendo que el mar no es simplemente agua, es pulso, es herencia, es el primer hogar de la vida. Nuestros cuerpos aún llevan su firma, sal en la sangre, lágrimas que saben a océano, ritmos que responden a la luna aunque no lo sepamos. Y así, en el amanecer, cuando el cielo se vuelve lentamente dorado, escuchamos un sonido profundo, como un canto sostenido debajo de la superficie. No es tormenta, no es oleaje. Son las voces de las ballenas. En aguas frías cerca de Islandia, en los canales de la Patagonia Austral, en los mares cercanos a Japón, hay himnos que cruzan océanos enteros, notas largas que pueden durar horas, que viajan cientos de kilómetros en la penumbra líquida. Se ha registrado una canción que se repite, casi igual, desde hace décadas, como si una memoria ancestral insistiera en ser recordada. Algunos investigadores creen que estas voces trazan mapas acústicos, otros dicen que son rituales de apareamiento, pero hay quienes, escuchando estos sonidos por la noche, sienten algo más antiguo aún, una nostalgia sin nombre, como si el océano nos estuviera recordando que alguna vez pertenecimos a él. Incluso ahora, mientras el sol termina de elevarse y el horizonte se enciende con un oro suave, las olas continúan en su respiración lenta y el mar conserva ese ritmo que no necesita prisa. La brisa trae el olor salino, el sonido casi meditativo del agua acariciando la orilla. Y uno comprende que nada aquí exige explicación. Este mundo, como el prado del amanecer, no pide ser entendido, solo presenciado. Tal vez la verdad sea sencilla, la vida se mueve en ritmos que no se dicen, se recuerda sin ser contada, se sostiene en ciclos que continúan aunque nadie los mire. Y así, mientras el día comienza, queda una sensación suave, como una mano sobre el hombro, un recordatorio silencioso, así como el mar sigue a la luna, nosotros seguimos ritmos que también están escritos en lo profundo, ritmos que aprendimos antes de nacer, ritmos que aún viven en nuestros sueños. Quizá la pregunta nunca fue cómo escuchar el océano, sino cómo recordar que nosotros también éramos parte de él. Hay bosques que no simplemente existen, sino que sueñan, y cuando entramos en uno de ellos al borde de la madrugada, cuando el aire aún guarda el frescor de la noche y las primeras aves comienzan a murmurar su canto tímido, sentimos que no estamos caminando en un lugar común,
sino dentro de una memoria viva que se extiende más allá de cualquier mapa o línea de tiempo. La luz del amanecer cae en haces delgados, dispersándose entre ramas altas, y el suelo está cubierto por una cama suave de hojas antiguas, tierra oscura y húmeda, musgo que respira lentamente como un animal dormido. Se dice que los bosques antiguos, como los que aún sobreviven en los valles de los Cárpatos, en las selvas templadas del Japón profundo, o en los bosques de robles de Galicia, donde la niebla flota como un espíritu amable, poseen una conciencia que no está hecha de pensamiento, sino de continuidad. Sus árboles han visto pasar civilizaciones, han escuchado lenguas que ya no existen, han sentido el paso de los primeros pastores, los primeros guerreros, los primeros peregrinos que cruzaban en silencio para no despertar lo sagrado que allí dormía. Hay registros arqueológicos de bosques considerados templos vivientes, el bosque de Dodona, en el noroeste de la antigua Grecia, donde los sacerdotes interpretaban los mensajes de los dioses en el crujido de las hojas de los robles, los bosques sagrados de los druidas en las islas celtas, donde no se construían templos porque el templo era el propio árbol, el cielo, la bruma, los santuarios sintoístas japoneses rodeados por cedros milenarios cuyos troncos están marcados por siglos de plegarias. Los antiguos no entraban a estos lugares como visitantes, sino como humildes testigos, conscientes de que el bosque no necesitaba su presencia para ser completo. En los bosques, cada sonido tiene una intención suave. El viento no se precipita, se desliza. Las ramas no golpean, conversan. La luz no invade, acaricia. Y bajo el suelo, como en el prado donde iniciamos nuestro viaje, existe una red silenciosa, profunda, vasta, el micelio, ese tejido blanco y casi invisible que conecta las raíces de los árboles, permitiendo que compartan agua, nutrientes, señales químicas, advertencias. Los científicos lo llaman red micorrícica, pero muchos la han llamado la inteligencia de la tierra, el espíritu tejido entre raíces. Cuando un árbol enferma, los árboles cercanos pueden enviarle alimento. Cuando una plaga amenaza el bosque, los troncos se avisan unos a otros sin sonido. Esto no es metáfora, sino realidad comprobada. En los laboratorios de la Universidad de British Columbia, la doctora Suzanne Samar demostró cómo los árboles comparten recursos a través de esta red subterránea, como incluso un árbol viejo, moribundo, puede transferir sus reservas finales a los árboles jóvenes, como un último gesto de legado. Y, sin embargo, ese descubrimiento científico parece haber sido conocido desde hace miles de años por pueblos que nunca necesitaron microscopios. Los chamanes amazónicos, los monjes taoístas, los guardianes de bosques africanos, sabían que el bosque era un solo ser, respirando con miles de pulmones, latiendo con miles de corazones. Al caminar aquí, sentimos que el tiempo se vuelve amplio, suave, redondo, como si las horas se alargaran para adaptarse al ritmo del bosque. La respiración se hace más lenta sin pedir permiso. El cuerpo deja de tensarse. La mente deja de empujar. El musgo bajo los pies es fresco, casi esponjoso, y las raíces forman caminos naturales que se curvan y serpentean como si estuvieran guiándonos hacia algo que no conocemos pero que intuimos. La luz del amanecer finalmente llega a las copas, y las hojas se iluminan como vitrales verdes, y por un momento el bosque entero parece una catedral que no fue construida, sino nacida. Y comprendemos que este lugar no fue creado para ser observado, sino para ser sentido. No hay paredes, porque no hay frontera posible entre lo sagrado y lo vivo. Entre los árboles, a veces, se encuentran troncos caídos cubiertos de hiedra y hongos, descomponiéndose lentamente. Pero incluso en la descomposición hay belleza, porque el bosque no conoce desperdicio, todo retorna, todo alimenta, todo renace. Un tronco caído no es una ruina, sino una cuna. Muchas semillas solo germinan en la madera en descomposición, hay flores diminutas que brotan del musgo sobre un árbol muerto como si celebraran la continuidad. En ciertos bosques del norte de Europa, se han hallado árboles llamados troncos enfermeros, que, aun sin hojas ni corteza, siguen vivos porque sus raíces están conectadas con las de sus hermanos que les envían alimento. Un árbol sostenido por el bosque entero. Un ser sostenido por la comunidad. Qué distinto sería el mundo humano si recordáramos esa manera de vivir. La bruma comienza a levantarse del suelo, y pequeños pájaros de plumajes discretos saltan entre arbustos con movimientos rápidos y silenciosos.
Sus cantos son suaves, casi tímidos, como si también respetaran el sueño del bosque. En los monasterios medievales eslavos, los monjes copiaban manuscritos a la sombra de bosques como este, creyendo que el silencio entre los árboles afinaba la mente. En algunos santuarios sintoístas, las ceremonias aún comienzan no con palabras, sino con una pausa prolongada en medio de un claro, donde se escucha el susurro de las ramas. Y en los relatos de los druidas, el conocimiento no se transmitía mediante pergaminos, sino caminando, durante horas, sintiendo el bosque como un maestro vivo. A medida que avanzamos más, el bosque se vuelve más profundo, más oscuro, más suave en sus contornos. La luz se fragmenta en espejos verdes. El aire huele a humedad, a corteza, a sombra. Hay lugares donde la densidad de los árboles hace que el sol apenas pueda atravesar, creando un crepúsculo permanente. Pero no hay miedo aquí, solo quietud. Hay quienes dicen que el bosque sueña, y que quienes caminan en él son invitados a soñar también. Otros dicen que los árboles guardan recuerdos, no como los humanos los guardan, sino como el río guarda el reflejo del cielo, siempre en movimiento, siempre cambiando, pero siempre presente. El bosque no enseña con palabras. Enseña con ritmo. Con presencia. Con una forma de silencio que no es vacío, sino plenitud. Y lentamente, sin darnos cuenta, comenzamos a respirar con él. Nuestro pulso se vuelve un poco más lento. La mente deja de perseguir. El cuerpo se suaviza. El bosque nos está recordando cómo existir sin esfuerzo. Cuando la luz del día finalmente se asienta por completo, el bosque respira otra vez, esta vez hacia afuera, como si exhalara una bendición. Los troncos se vuelven cálidos. Las sombras se alargan. La brisa se calma. Y quedamos allí, entre raíces y hojas, entendiendo algo que no podemos traducir en lenguaje humano, que la vida es una red suave, interdependiente, paciente, que no estamos separados de ella, que somos una hoja más. Un latido más, un instante en el sueño continuo del mundo. Y así, el bosque sigue soñando. Y nosotros soñamos con él. Hay ciudades que no fueron construidas con piedra ni madera, sino con luz, fragancia y movimiento, y cuando la mañana se abre completamente sobre el prado, cuando el primer calor del sol toca los pétalos aún húmedos, escuchamos un murmullo dorado elevarse desde un rincón donde la hierba se inclina suavemente, como si guardara un secreto. Allí vive una ciudad que respira, que vibra, que brilla, la ciudad de las abejas. No tiene murallas ni caminos visibles, pero está organizada con una precisión que asombró a los antiguos y sigue asombrando hoy. Los egipcios, que construyeron templos alineados con estrellas y obeliscos que medían la sombra del sol, sabían que la geometría de los panales imitaba principios eternos. En las tumbas de los faraones se hallaron jarros de miel sellados por más de 3000 años, aún intactos, aún perfumados, como si las abejas hubieran sido capaces de conservar un fragmento de la aurora dentro de un pequeño recinto de oro líquido. En las tablillas de arcilla de la antigua Mesopotamia se describen colmenas cilíndricas de barro dispuestas en terrazas, y en las crónicas romanas se menciona el cuidado de las abejas como una práctica casi sacerdotal. Desde la costa mediterránea hasta los jardines suspendidos de Persia, las abejas fueron consideradas mensajeras entre mundos, entre la flor y el fruto, entre el aroma y el alimento, entre el tiempo efímero de la primavera y la permanencia de la cosecha. El sonido de la colmena no es ruido, es respiración colectiva. Una vibración que no se impone, sino que se ofrece. Y cuando nos acercamos, no debemos hacerlo como observadores, sino como invitados humildes. La colmena es una mente hecha de miles de cuerpos. Cada abeja conoce un propósito, un ritmo, una dirección, pero ninguna domina. No hay orden pronunciada, no hay voz que mande, hay algo más suave, más profundo, una inteligencia compartida que fluye como una corriente invisible. Dentro de la colmena, la temperatura se mantiene casi constante, regulada por miles de alas que baten al unísono. Si hace frío, vibran para calentar. Si hace calor, despliegan movimientos que refrescan. Los panales son templos de simetría, hexágonos perfectos repetidos hasta el infinito, una estructura tan eficiente que los matemáticos, siglos después, la estudiaron para comprender cómo llenar el espacio sin perder energía.
Plinio el Viejo escribió que las abejas son las más pequeñas de las criaturas, y sin embargo las más perfectas en su arte. Y quizás tenía razón. Pero el arte de las abejas no es solo construcción, es memoria. Las abejas recuerdan paisajes enteros, rutas invisibles trazadas no solo por la vista, sino por el olor, el calor, el ángulo del sol. Pueden viajar kilómetros y regresar a un pétalo exacto, a una flor que floreció ayer y volverá a florecer mañana, como si siguieran un mapa escrito en la luz misma. Los antiguos observaban sus danzas, figuras en forma de 8, vibraciones breves, giros delicados, y creían que las abejas hablaban un lenguaje secreto. Y no estaban tan equivocados. En 1973, Carl von Frisch recibió el Premio Nobel por demostrar que estas danzas son instrucciones, rutas, distancias, direcciones precisas traducidas en movimientos. Pero lo que la ciencia reveló en palabras, los pueblos antiguos ya habían entendido en silencio. En los templos griegos dedicados a Deméter, las sacerdotisas eran llamadas Melisae, abejas sagradas, guardianas del misterio de la siembra y la cosecha. En el culto de Artemisa en Efeso, las abejas eran símbolos de pureza y renacimiento. Y en los textos órficos, se dice que las almas, al morir, vuelan como abejas hacia la luz del otro mundo. Ahora, el sol sube un poco más, y la ciudad se ilumina. Cada abeja se eleva con una suavidad que parece coreografía. Vuelan hacia las flores, hacia los campos de trébol, hacia los huertos donde los brotes empiezan a abrirse. No toman, intercambian. La abeja toma el néctar, pero devuelve algo invisible, la polinización, que asegura el fruto, que asegura el futuro. Así, la miel no es solo dulzura, es el recuerdo de un mundo que floreció. Es la luz de la primavera convertida en alimento. Es la colaboración hecha sustancia. Las abejas vuelven una y otra vez a la colmena, y al entrar sus cuerpos brillan un instante, dorados por el sol, como si fueran pequeñas chispas arrancadas a una estrella cercana. Hay una armonía en este ir y venir que no necesita explicación. Algunos dirían que es instinto, otros que es biología. Pero quienes escuchan con el corazón perciben algo más profundo: la colmena no vive para sí misma. Vive para el prado, para el árbol, para el campo, para el ciclo completo. Las abejas sostienen el mundo, y el mundo las sostiene. Anillos entrelazados. Ecos que se responden. En la penumbra dorada del mediodía, el sonido de la ciudad se vuelve casi meditativo. Cada movimiento es suave, necesario, preciso. La miel que se acumula en los panales es tibia, perfumada con las flores de la estación, pero no se recolecta al azar, se cuida, se guarda, se ofrenda al tiempo. La colmena es un organismo que entiende el ritmo de la abundancia y la pausa, del florecimiento y el descanso. Y entonces, en un momento que no podemos fijar con exactitud, sentimos algo en nuestro interior volverse más lento, más claro, más silencioso. La ciudad de abejas no enseña con palabras, sino con ritmo. Con la manera en que la vida puede ser trabajo y danza al mismo tiempo. Con la forma en que la dulzura puede ser un acto de cooperación. Con la certeza de que nada en la naturaleza vive aislado, y que cada vida sostiene otras vidas en una trama delicada, brillante y continua. La tarde avanza, el sol baja un poco, y el murmullo se vuelve más suave. Las abejas regresan una última vez antes de que la sombra toque los pétalos. El aire comienza a refrescarse. Y comprendemos algo sencillo y profundo: la miel que guardan no es solo alimento. Es luz conservada. Es memoria. Es silencio dorado que la ciudad ha transformado en sustancia. El día se inclina hacia la noche. La colmena se calma. El prado respira. Y nosotros respiramos con él. Hay montañas que no solo se elevan hacia el cielo, sino que lo sostienen, que lo guardan, que lo reflejan en sus laderas como si el cielo fuese un huésped que debe ser tratado con reverencia. Llegamos a ellas en la hora en que la tarde comienza a declinar, cuando el sol derrama una luz larga y dorada sobre las pendientes y el aire se vuelve transparente, casi cristalino, como si cada respiración fuera un regalo prestado de la altura. Las montañas se alzan ante nosotros, enormes, antiguas, silenciosas, y sentimos en el pecho una mezcla de pequeñez y pertenencia. No somos intrusos aquí, pero tampoco protagonistas,
somos un destello momentáneo ante algo que ha visto eras completas pasar como estaciones. Se dice que las montañas del Cáucaso custodiaron las primeras migraciones humanas hacia Europa, que en las mesetas del Tíbet se originaron las primeras plegarias dirigidas al cielo sin forma, que en los Andes los pueblos trazaron calendarios alineados con las cimas, porque sabían que el tiempo se movía con el sol y la sombra sobre las rocas. Las montañas han sido templos mucho antes de que los templos fueran construidos. En Göbekli en lo que hoy es Turquía, un santuario de piedra de más de 11.000 años se alza sobre una colina que mira hacia horizontes de roca y viento. No era una ciudad, ni una fortaleza, sino un lugar de encuentro entre la tierra y el cielo, como si la altura misma fuese el altar. Y en Machu Picchu, los muros de piedra encajan sin mortero porque fueron cortados para alinearse con los picos y las estrellas, recordándonos que las montañas enseñaban geometría antes de que existiera la escritura. A medida que ascendemos, el mundo abajo comienza a desvanecerse, no porque deje de existir, sino porque pierde urgencia. Las pendientes están cubiertas de líquenes que se aferran a la roca con una paciencia insondable, tardando décadas en expandirse apenas unos centímetros. Hay flores diminutas que crecen entre grietas casi invisibles, flores que solo florecen durante unos días al año cuando la nieve se retira lo suficiente, como si fueran destellos de color en un paisaje que prefiere el gris, el blanco y el verde profundo. Las raíces de los árboles son tenaces, y los troncos se hacen más pequeños, más resistentes, más curvados cuanto más subimos, como si la vida se fuera concentrando en formas esenciales. Y, sin embargo, no hay lucha aquí. Hay adaptación, hay acuerdo entre la vida y el clima, entre la roca y el viento, entre el frío y la flor. La montaña no exige prisa, exige presencia. Los pasos se vuelven más lentos, no porque falte fuerza, sino porque el tiempo en la montaña se despliega con otra medida, una más amplia, más sabia. En los Himalayas, los Sherpas dicen que la montaña escucha el corazón del caminante y que apurarse es hablar demasiado fuerte en un lugar donde el silencio es lengua antigua. Y el silencio aquí es profundo. No es ausencia de sonido, sino presencia de algo más grande. Escuchamos el viento como si fuera una voz antigua recitando un poema sin palabras. Escuchamos los fragmentos de roca que ruedan muy lejos, como ecos de movimientos invisibles. Escuchamos nuestro propio pulso, más lento, más pesado, como si la sangre también aprendiera el ritmo de la montaña. Cuando alcanzamos una meseta alta, el cielo parece más cercano, no porque haya descendido, sino porque la tierra se ha elevado hasta encontrarlo. Las nubes pasan como caravanas blancas, proyectando sombras suaves que se deslizan sobre las laderas como velos en procesión. Las sombras de las montañas mismas se desplazan con la rotación de la tierra, marcando el día como relojes de piedra. Los antiguos observaban estas sombras para sembrar, para cosechar, para celebrar, para orar. Antes de que existieran los relojes, la montaña ya marcaba el tiempo. Y no solo marca el tiempo, lo guarda. En los cielos profundos de los glaciares, el aire de hace milenios permanece atrapado, preservado como un suspiro detenido. Cuando los científicos perforan el hielo y extraen cilindros largos como columnas, pueden leer en esas capas el clima del pasado, las tormentas antiguas, los incendios que ardieron en continentes lejanos, las erupciones volcánicas que oscurecieron el cielo. La montaña guarda la historia de la Tierra en frío transparente. Y mientras la nieve permanece sobre sus cumbres, la montaña sostiene algo sagrado, la promesa del agua. Desde las alturas nacen ríos que descienden hacia los valles, alimentan campos, pueblos, ciudades, generaciones. En los Andes, se dice que las montañas son apus, espíritus guardianes de los ríos, y que ofrendar hojas de coca a sus cumbres es agradecer el agua que da vida. En el Himalaya, los glaciares son vistos como el cabello de Shive y sus deshielos, como bendiciones que fluyen hacia las tierras bajas. Cuando finalmente nos detenemos en una cima o en un mirador natural, el mundo se abre ante nosotros. La vista abarca más de lo que los ojos pueden sostener. Colinas, valles, ríos distantes, nubes que se disuelven en montones suaves. Y en ese momento, algo se vuelve claro sin necesidad de ser explicado: la montaña no eleva el cuerpo, eleva la conciencia. Deja espacio dentro de nosotros. Crea silencio interior. No un silencio vacío,
sino un silencio lleno de significado, como si la mente finalmente se hubiera alineado con algo que ya estaba allí, esperando. No pensamos. No analizamos. Solo somos. Respiramos. Miramos. Somos parte de la montaña, si solo por un instante. El sol comienza a descender y la luz se vuelve roja, luego cobre, luego violeta profundo. Las sombras se alargan como memorias que regresan de un tiempo lejano. El aire vuelve a enfriarse. Y en esa hora indecisa entre el día y la noche, sentimos que algo se retira suavemente, como una presencia discreta que nos ha acompañado sin mostrarse. Tal vez sean los antiguos dioses, tal vez el espíritu del viento, tal vez simplemente la montaña sintiendo nuestro paso. No importa el nombre. Importa la sensación, que la tierra tiene alma, que el mundo nos ha recibido, que el silencio nos ha hablado sin pronunciar palabra alguna. Y así, cuando comenzamos a descender, lo hacemos más lentos aún, como quien abandona un templo. No hemos descubierto nada nuevo. No hemos resuelto misterio alguno. Pero hemos recordado algo esencial, que la grandeza no exige ruido, que la fuerza puede ser quietud, que sostener el cielo no implica esfuerzo, sino existencia. Las montañas siguen allí, sosteniendo el horizonte, respirando con la tierra. Y nosotros bajamos, pero algo dentro de nosotros no desciende nunca. Hay lugares en la tierra donde casi nada parece moverse, donde la luz es tan intensa que convierte el horizonte en un espejismo líquido, donde el silencio es tan vasto que uno puede escuchar su propia respiración como si fuera el latido de algo antiguo. Estos lugares, a los que llamamos desiertos, no son vacíos, están en reposo. No son inhóspitos, están esperando. El desierto respira lentamente, con la paciencia de millones de años. Llegamos a él cuando el sol comienza a descender, porque el día en el desierto es demasiado brillante para contemplar, demasiado crudo para el pensamiento suave. La arena aún conserva el calor acumulado, y el aire tiembla, ondulando como una cortina de cristal líquido. Cada grano de arena es fragmento de roca antigua, fragmento de montaña pulverizada por el tiempo, polvo que ha viajado en el viento desde cumbres lejanas. Se dice que parte de la arena del Sáhara proviene de los lechos de antiguos ríos que alguna vez dieron vida a bosques, que la región que hoy parece desolada fue, en un tiempo remoto, verde, húmeda, cubierta de lagos. Los arqueólogos han encontrado en sus profundidades fósiles de cocodrilos, restos de jirafas, pinturas rupestres que muestran antílopes y mujeres danzando cerca del agua. Lo que hoy es silencio alguna vez fue canción. Eso es lo que el desierto guarda, no ausencia, sino memoria dormida. El viento recorre la superficie, modelando dunas como si fueran olas de un océano inmóvil. Las dunas cambian de forma constantemente, pero nunca parecen moverse. Su transformación es imperceptible, lenta como la respiración del mundo. Y sin embargo, ese movimiento lento es una escritura. Los bereberes, los tuareg, los pueblos nómadas del Sáhara y del Gobi, leen las dunas como algunos leen las estrellas, ven caminos donde nosotros solo vemos arena. Para ellos, el desierto no es hostil, es maestro. Enseña paciencia, escucha, precisión. En el silencio perfecto del desierto, cada sonido se amplifica y la atención se vuelve más fina. Las caravanas antiguas que cruzaban estos territorios se orientaban por la posición de las sombras al amanecer y al atardecer, por la dirección del viento, por las huellas que el sol aún no había borrado. Cada paso era una conversación con la tierra. Y bajo la arena, donde no se ve, algo descansa. Semillas dormidas. Pequeñas promesas de verde. En muchos desiertos, especialmente en los desiertos fríos de altura y en las regiones estacionales, las semillas pueden esperar años, décadas incluso, aguardando una sola cosa, la lluvia. La lluvia es rara, impredecible, caprichosa. Puede pasar un año sin caer, o 5, o 20. Pero cuando cae, el desierto responde como si recordara de pronto quién fue alguna vez. La lluvia cae primero en gotas gruesas y separadas, como si estuviera decidiendo todavía si quedarse. Luego, el viento cambia. La temperatura baja. La arena se oscurece. Y en ese instante, casi en silencio, casi sin ser visto, la vida despierta. Las semillas se hinchan. Las raíces se abren paso.
Brotes diminutos emergen. En cuestión de horas, el paisaje cambia. Lugares que parecían tan vacíos que lastimaban la mirada se llenan de flores pequeñas, azules, amarillas, blancas, de fragancias suaves que solo existen unos días. Algunos lo llaman el milagro del desierto en flor. Pero no es milagro, es paciencia. Es fe vegetal. Es memoria perfecta. En los desiertos de Atacama, en Chile, esto ocurre cada pocos años, y los habitantes lo reciben como un renacer. Hay quienes viajan especialmente para ver ese florecimiento efímero, como si estuvieran asistiendo a una ceremonia. En la península arábiga, antiguos poemas beduinos describen cómo la primera hierba que aparece después de la lluvia se considera sagrada y no se pisa. En Australia, los aborígenes pintaron durante miles de años símbolos de lagos que solo existen unas pocas semanas después de la lluvia, como si la naturaleza tuviera un pulso que se abre y se cierra en ciclos más largos que la memoria humana. El desierto no está vacío. Está esperando el momento exacto para revelar lo que guarda. Mientras caminamos, sentimos como el aire cambia. La tarde se transforma en un oro suave, luego en cobre, luego en un violeta profundo. La sombra de nuestro cuerpo se alarga sobre la arena hasta parecer una silueta que pertenece a otra vida. La noche llega rápido en el desierto, como si cayera, no como si avanzara. Y de pronto, el mundo se enfría. El calor del día se escapa hacia el cielo, y el cielo se abre como una cúpula infinita. Nunca las estrellas parecen tan cercanas como en el desierto. No parpadean, respiran. Se reflejan en la arena como si la tierra y el cielo fueran espejos enfrentados. Aquí, las constelaciones se vuelven mapas. En tiempos antiguos, los comerciantes que cruzaban el Sáhara seguían rutas estelares que habían sido transmitidas oralmente durante generaciones, cada estrella tenía un nombre, cada dirección, un destino. Y cuando la luna llena ascendía, el desierto brillaba con una luz pálida, silenciosa, de plata sobre oro. Sentados en la arena fría, escuchamos el silencio profundo del desierto. No es silencio muerto, es silencio vivo. Es el silencio de algo que piensa lento. Algo que no tiene prisa. Algo que ha visto eras venir y eras irse. Y en ese silencio, algo en nosotros también se queda quieto. Nuestro pulso se vuelve más suave. La mente deja de proyectar. El cuerpo deja de arder. El desierto nos recuerda que la vida no necesita inventarse. Solo necesita espacio para ser. Ahora, imaginamos la lluvia. No la vemos, pero sabemos que un día llegará. Y cuando llegue, el desierto florecerá otra vez. Y cuando florezca, lo hará no con extravagancia, sino con una belleza humilde que dura solo el tiempo necesario para ser recordada. Así como nosotros, que florecemos en momentos breves, irrepetibles, antes de regresar también a la arena. El desierto no nos enseña a poseer. Nos enseña a esperar. Y en esa espera, encontramos paz. Hay caminos que no se trazan con pasos ni con ruedas, sino con agua, con paciencia líquida, con el movimiento incesante de una corriente que nunca es la misma y, sin embargo, siempre regresa a sí. Los ríos son narradores antiguos. Llevan consigo historias de montañas que se elevan, de glaciares que retroceden, de bosques que se extienden y desaparecen. Llegamos a la orilla de un río al amanecer, cuando el mundo aún está suspendido entre la noche y el día, y la superficie del agua refleja el cielo como si fuera un espejo suave de plata. El murmullo del agua no es ruido sino un lenguaje antiguo, uno que ha hablado desde antes de que existieran las palabras. Se dice que los primeros asentamientos humanos surgieron a lo largo de los ríos, porque el agua no solo da vida sino dirección. El Nilo dio forma al antiguo Egipto, el Tigris y el Éufrates sostuvieron Mesopotamia, el Indo alimentó ciudades cuyos nombres se perdieron, como Mohenjo-Daro, donde las calles se alineaban según los vientos y los pozos eran compartidos en silencio, como si el agua hubiera enseñado a las personas a cooperar antes de que lo hicieran los reyes o las leyes. Y el río amarillo, en China, llevó consigo sedimentos tan vastos que su color se convirtió en un símbolo del origen mismo, una vena dorada que corría a través del tiempo. El agua corre, pero no apresura. Nunca empuja de golpe, persuade. La roca que parece invencible se suaviza, se redondea, se convierte en guijarro,
luego en arena, luego en polvo. El río sabe que la fuerza más poderosa no es la violencia, sino la constancia. No rompe, transforma. No destruye, redefine. Y mientras caminamos junto a él, sentimos que este ritmo antiguo nos habla también de nosotros. No necesitamos forzar. No necesitamos luchar sin descanso. Las cosas cambian cuando se les permite fluir. A veces, la corriente es suave, como un suspiro. A veces es rápida, brillante, clara como el pensamiento recién nacido. Pero incluso cuando se vuelve turbulenta, cuando choca contra rocas y se eleva en espuma blanca, el río no abandona su cauce interior. Siempre encuentra cómo continuar. A lo largo de los ríos han surgido templos, puentes, rituales. En el Ganges, los peregrinos se sumergen al amanecer para dejar atrás aquello que pesa, porque creen que el agua recuerda el origen, la pureza del principio. En las montañas de Japón, los monjes del Sugent se purifican bajo cascadas heladas, creyendo que el agua es un vínculo entre el mundo visible y el invisible. En América del Sur, los incas construyeron canales de piedra para guiar el agua como si guiaran una plegaria, con suavidad, con precisión, sin romper su curso. Y en los valles europeos, hay molinos antiguos, ahora cubiertos de musgo, donde el río antes movía ruedas que trituraban el grano para alimentar aldeas enteras. El río ha sido padre, madre, maestro, compañero. Ha sostenido la vida humana, incluso cuando ésta olvidó agradecerle. Pero el río no vive solo en la superficie. Debajo, hay corrientes invisibles, movimientos lentos, remolinos pequeños donde peces diminutos duermen en círculos de silencio. Los peces conocen el río como nosotros conocemos nuestras propias manos, sienten su pulso, su cadencia, sus cambios. Y las aves que vuelan sobre él también lo recuerdan. Las garzas esperan quietas en la orilla, casi inmóviles, como si el tiempo hubiera dejado de avanzar. Los patos cortan el agua con líneas suaves, y sus movimientos se repiten desde hace miles de años. Hay fósiles de aves acuáticas en depósitos de arcilla que tienen edades inimaginables, y sin embargo, sus formas son casi idénticas a las de hoy. Algunas cosas no necesitan cambiar para estar vivas. Solo necesitan permanecer. Y cuando el río llega a una curva amplia, donde el agua se abre y se vuelve casi inmóvil, como si descansara de su viaje, el paisaje alrededor se transforma en un santuario de calma. Los juncos se mecen, los insectos dibujan pequeñas ondas en la superficie, y el cielo se derrama en el agua casi sin distorsión. Este lugar parece contener una verdad suave, que el movimiento también requiere pausa. Que incluso aquello que fluye eternamente necesita momentos para recogerse. Los antiguos llamaban a estos lugares aguas espejo o aguas de rostro, porque decían que allí uno podía ver su alma reflejada mejor que en cualquier espejo de metal o cristal. No porque el rostro se viera más claro, sino porque la mente se veía más quieta. Seguimos el río mientras avanza hacia regiones más amplias, donde su cauce se ensancha y su voz se vuelve más profunda. Aquí, la corriente lleva consigo recuerdos del pasado, hojas, ramas, fragmentos de montañas, semillas que viajarán a lugares que nunca podrían alcanzar por sí solas. Un río es también un mensajero, un puente entre ecosistemas, entre tiempos, entre mundos. Lo que nace en la nieve de las cumbres termina en la boca del mar, y en esa travesía, el agua toca miles de vidas. Ningún río pertenece a un solo lugar. Es siempre viaje. Y cuando finalmente nos acercamos a su desembocadura, donde el agua dulce se encuentra con el agua salada, el río se vuelve más lento, más ancho, más pesado. No se resiste al cambio, se entrega. El océano lo recibe no como algo ajeno, sino como algo que regresa. Porque toda agua vuelve a la fuente, tarde o temprano. La humedad del aire, la lluvia, el hielo, la niebla, todas son formas temporales de un mismo ser que nunca deja de moverse. El sol comienza a bajar. La luz se vuelve ámbar, luego rojiza, luego violeta. Las ondas pequeñas capturan colores que no existen en ningún otro momento del día. Y el río, en su último tramo visible, se vuelve espejo del atardecer. El mundo entero parece suspenderse durante algunos instantes, como si respirara con el río. Y en esa quietud, algo dentro de nosotros se suaviza también.
Nos damos cuenta de que la vida no es una carrera ni una línea recta. Es un fluir que se adapta, que cambia, que bordea obstáculos con gracia, que sigue moviéndose incluso cuando parece detenerse. Como el río, somos constantemente nuevos y, sin embargo, seguimos siendo nosotros. La noche llega. La superficie se oscurece, pero el río continúa. Siempre continúa. Y nosotros, por un momento, fluimos con él. Hay momentos en los que el cielo parece recordar algo que la tierra ha olvidado, momentos en los que el aire se llena de movimiento suave, como si una ola invisible recorriera el espacio entre las nubes y las colinas. Al atardecer, cuando la luz comienza a desvanecerse en tonos ámbar y violeta, nos encontramos en la ladera de una pradera abierta y tranquila, y alzamos la vista hacia el cielo justo en el momento en que miles de alas pequeñas comienzan a tejer una danza silenciosa. Son estorninos, o golondrinas, o vencejos, los nombres varían según la tierra, pero el fenómeno es siempre el mismo, una multitud de aves moviéndose como una sola respiración. A este movimiento, los científicos modernos lo llaman murmuración, pero esa palabra apenas roza la profundidad del encuentro. No es solo un grupo de aves volando juntas. Es una coreografía sin líder, una inteligencia colectiva que no se basa en una orden, sino en percepción, ritmo, intuición. Las aves parecen leer el aire, la distancia entre ellas, el pulso del viento. Cada una responde a la otra en fracciones de instante, y sin embargo, ninguna controla. La bandada describe olas, espirales, pliegues de sombra que cambian de forma sin romperse nunca. Y quienes observan sienten algo en el pecho expandirse, como si el cuerpo reconociera un orden más antiguo que el pensamiento. Los romanos lo consideraban augurio, los griegos lo veían como un mensaje de los dioses, los druidas lo interpretaban como la respiración misma del mundo. Y tal vez, sin necesidad de explicación, lo entendían. Las aves que vuelan así no se mueven al azar. Cada una mantiene una distancia con las otras, una distancia tan precisa que parece telepatía, pero es percepción pura, visión periférica, sensibilidad al movimiento, al ángulo del ala, a la presión del aire. Algunas investigaciones en la Universidad de Roma y en el Instituto Max Planck demostraron que las aves no siguen a una líder, sino que cada una responde a las 7 que tiene más cerca. 7 puntos de referencia, como un pequeño círculo móvil de relación. Pero esa explicación técnica no resta misterio. Al contrario, revela que la belleza se sostiene en patrones simples repetidos con una gracia infinita. Como las olas del océano, como las dunas en el desierto, como los anillos de un tronco o el eco de una plegaria antigua. La naturaleza ha estado danzando así desde mucho antes de que alguien la nombrara. El cielo comienza a oscurecerse, y la bandada gira en una curva amplia, luego se pliega sobre sí misma como una tela inmensa siendo movida por manos invisibles. Hay silencios entre los batidos, silencios entre las sombras, que parecen contener memorias olvidadas. Algunos pueblos nórdicos creían que estas danzas indicaban caminos para las almas que partían, que las aves no solo volaban, sino que guiaban. En otras tradiciones, las aves eran mensajeras entre el mundo de los vivos y el de los espíritus. En los antiguos templos mesopotámicos, se representaba el alma humana como un pájaro con cabeza humana emprendiendo vuelo. Tal vez es por eso que cuando vemos la bandada moverse, algo en nosotros siente reconocimiento más que sorpresa. El viento cambia, suave, frío, y con él cambia el patrón de la multitud. Ahora se une, se estrecha, se expande, como si el cielo respirara profundamente. Y nosotros respiramos con él. La mente, que suele desear comprender y nombrar, finalmente deja de preguntar. Solo observa. Porque hay cosas que no están hechas para ser explicadas, sino para ser experimentadas. Y esta es una de ellas. La bandada se desplaza hacia la luz final del día, donde el sol ya es solo un hilo fino detrás de un horizonte dorado. Algunas aves se separan, otras se unen, y cada movimiento parece parte de una oración sin palabras. Y luego, cuando la luz se vuelve más tenue, cuando el azul profundo comienza a tomar el cielo, el vuelo cambia. La bandada deja de moverse con amplitud y comienza a descender lentamente hacia los árboles o los juncos donde pasará la noche. El movimiento se vuelve más lento, más suave, más íntimo.
Como si la danza hubiese sido una celebración y ahora hubiera llegado la hora del descanso. Escuchamos un murmullo leve, como un suspiro colectivo. Y lo sentimos, las aves están cansadas. Sus cuerpos pequeños han recorrido un cielo enorme. Sus alas han sostenido la danza del día. Y sin embargo, su regreso es siempre silencioso, sin anuncio, sin despedida. Simplemente vuelven a la quietud. Las ramas se llenan de sombras pequeñas que se acomodan unas junto a otras. La densidad de aves hace que el árbol parezca respirar. El aire se enfría un poco más, y la noche comienza a caer. Las estrellas aparecen una a una, lentamente, como si estuvieran siendo encendidas desde algún lugar más allá de la vista. El murmullo de las alas se detiene. Y el silencio vuelve a ocupar el espacio. Pero no es un silencio vacío. Es un silencio lleno de lo que se ha vivido, un silencio que guarda la danza en su interior, como el río guarda la corriente cuando se vuelve espejo. Y en ese silencio, sentimos algo muy suave, la sensación de que no estamos solos. No en el sentido humano, sino en un sentido más amplio. Que estamos rodeados de movimientos invisibles, de ritmos que continúan aunque no los veamos, de conexiones que nos sostienen incluso cuando no las recordamos. La noche se vuelve más profunda, y el aire más frío, y el mundo se abre. Las aves duermen. El cielo vigila. La tierra respira. Y nosotros respiramos con ella. Hay mares donde el crepúsculo no termina del todo, sino que desciende como un velo de tinta azul sobre una bóveda que aún conserva un último brillo, y en esa penumbra oceánica, entre la luz que se retira y la noche que llega, se escucha una nota larga, sostenida, profunda, como si la tierra misma exhalara un canto. Se dice que es la voz de una ballena, una voz antigua que viaja por corredores de agua fría durante cientos de kilómetros, filtrándose por capas donde el sonido encuentra un camino secreto, como si el océano guardara órganos invisibles hechos de presión, temperatura y sal. Quienes han pasado noches enteras en cubierta, con los oídos atentos y el corazón en silencio, juran que esa voz no es solo sonido, es memoria que se dilata, mapas sin líneas, plegarias sin templos. Y no les falta razón. En las costas remotas de Islandia, en los fiordos de Noruega, en los canales australes de la Patagonia, hay quienes contaban, antes de que existieran hidrófonos y espectrogramas, que el mar respiraba música. Los antiguos polinesios levantaban la vista al cielo para leer las estrellas, pero también bajo la quilla afinaban el oído a la vibración del agua. En ciertas islas de la sociedad, los relatos de navegación hablan de una sombra sonora que acompaña a las embarcaciones cuando se cruzan rutas de cetáceos, una especie de compañía profunda a la que se le guardaba respeto y gratitud. Y en cuevas del Ártico se han descubierto marfiles tallados con figuras que parecen ballenas en espiral, como si alguien hubiese querido atrapar en el silencio de una pieza ósea el giro lento del canto, su curva infinita. Bajo la piel del océano, donde la luz se vuelve verde, luego azul oscuro, luego una penumbra casi violeta, la ballena desciende como una nave antigua. No hay prisa en sus aletas, no hay violencia en su tamaño, hay una calma que es fuerza. Su ojo negro, brillante, parece guardar la noche más que reflejarla, y al mirarlo, aunque sea por un instante, desde un borde de barco o a través del vidrio de una máscara, uno siente que está frente a una edad de la Tierra que no está en los libros, una edad que continúa en tiempo presente. Las grandes ballenas, como las yubartas, cambian sus canciones cada temporada y, sin embargo, preservan motivos que viajan de océano en océano, como si hubiera un hilo común tendido por voces que nunca se han visto, un tejido acústico donde cada generación borda variaciones de un tema que nadie conoce del todo. Hay registros de canciones que aparecieron primero en el Pacífico Sur y, años después, fueron escuchadas, con ligeros cambios, con giros nuevos, en otro extremo del mundo. ¿Quién lleva el mensaje? ¿Qué brújula guía ese traspaso? Nadie lo sabe. Quizás sea el mar mismo, que transmite patrones a través de su enorme memoria líquida. Quizás sea la noche, que reparte motivos como reparte estrellas. En todo caso, una certeza, hay un linaje de música que no depende de partituras. Se han encontrado, en rocas abiertas al viento de la costa cantábrica, figuras talladas que muestran cetáceos junto a barcas antiguas, testigos de un encuentro que fue caza y sustento, pero también ceremonia.
Los pescadores vascos, que surcaron Atlánticos fríos hace siglos, conocían rutas de ballena con una precisión nacida de observar, años, el pulso de la estación. En los campos de turba del norte se conservan instrumentos hechos con hueso largo, los arpones que alguna vez atravesaron carne y espuma, y sin embargo, hasta quienes participaban de aquella economía de supervivencia hablaban del animal del aliento largo con términos que rozaban la reverencia. En sagas nórdicas, las ballenas eran señales del mar profundo, seres que, al emerger, marcaban fronteras entre el azar y el destino. En Japón, en templos costeros del período Edo, aún cuelgan tablillas votivas en las que se agradece a los señores del océano por permitir que el pueblo viva, y en las costas de la Columbia Británica, tallas de cedro rojo muestran al jefe ballena sosteniendo comunidades enteras con su aleta, como si el animal fuera un puente entre mundos. La ciencia ha medido frecuencias y ha trazado mapas de viaje. Las yubartas, dicen, cubren miles de kilómetros desde aguas ricas en alimento hacia lagunas cálidas donde nacen las crías. Las azules, enormes y casi imponderables, pueden descender a capas donde el sonido se encierra como en una caja de resonancia natural. Los cachalotes bucean a oscuridades donde el corazón parece detenerse porque el agua presiona la sangre hacia adentro con una autoridad absoluta. Pero ninguno de esos datos, ciertos, útiles, hermosos en su rigor, disminuye el misterio de escuchar, una noche cualquiera, un tramo de canto que parece doblarse en sí mismo, volverse más grave, luego más agudo, luego desaparecer, como si la ballena hubiera atravesado un umbral secreto. Hay momentos en que ese canto resuena en el pecho de quien escucha, y quien escucha no puede decir si está oyendo afuera o adentro, si el sonido viene del mar o de una caverna detrás del esternón. Whispers tell us, susurros nos dicen, que algunas voces solo se oyen cuando estamos preparados para la lentitud. En ciertos archipiélagos del Atlántico, las abuelas cuentan que, cuando el mar está muy quieto y la luna marca su camino alto, las ballenas leen el cielo. No hay ciencia que lo afirme, pero la poesía lo sabe, el mar y el cielo comparten gramática. La subisunt del firmamento, esas preguntas antiguas sobre lo que se va, son respondidas por el agua al devolver reflejos. Mirar una ballena respira luz lunar desde su espiráculo es mirar una letra blanca escribiéndose en una página negra. Escrito por la luna, leído por el mar. Hay quienes han dicho que la Vía Láctea, ese derrame de polvo estelar, parece, vista desde desiertos fríos, una corriente clausurada en el aire, y hay noches en que el canto de la ballena, recogido por aparatos discretos, parece seguir esa corriente, con notas que suben escalón por escalón como si imitaran una constelación. No es prueba, es parentesco. Aún así, nuestros cuerpos lo reconocen, está marcada por la luna la respiración del mundo. En playas de la costa peruana, hornos antiguos contienen restos de grasa endurecida, en mosaicos romanos, peces y cetáceos aparecen nadando entre líneas geométricas como si pertenecieran al orden mismo del cosmos. En crónicas medievales, marineros confunden islas con lomos de ballena y encienden fogatas sobre ellas hasta que el animal se mueve y, al moverse, devuelve a los hombres al agua de golpe, historia que se repite como advertencia sobre confundir quietud con tierra firme. La ballena, gigantesca y paciente, ha sido demonio y diosa, presa y maestra, monstruo y salvación según la era y la costa. Pero si despacio acercamos la mano al pasamanos de una cubierta y dejamos que el silencio haga su trabajo, lo que aparece ya no es el monstruo ni la diosa, es una vida que canta, un cuerpo que ha cruzado eras con la naturalidad con que cruzamos una habitación y que nos mira, cuando nos mira, sin juicio. Hay historias inuit de mujeres foca que dejan su piel en la orilla para bailar como humanas, y de hombres ballena que suben a respirar para recordar su nombre. Detrás del mito hay una intuición, lo marino y lo humano no están divorciados, se pertenecen por tiempo, por agua, por sal. A veces, el canto llega de madrugada, cuando el viento rota y trae desde mar abierto un rumor grave, como una campana enterrada. Quien despierta entonces no se siente llamado a mirar, sino a permanecer quieto, a escuchar. La cubierta cruje, el casco responde con pequeños golpes huecos, y hay una línea oscura en el horizonte donde el cielo ya no es cielo ni el agua es agua, sino una sola materia quieta. Uno podría pensar que lo sagrado requiere templo, pero el mar no necesita paredes. Su altar es el nivel mismo. Su incienso, la niebla. Su coro, esas notas que nadie dirige y que sin embargo encuentran forma.
Quizá por eso se han dedicado poemas y epitafios al mundo marino desde los primeros alfabetos. Antes de la teología, la geografía ya pedía reverencia. La ballena emerge sin aviso, traza en el agua un círculo de anillos que se abren y se abren, perfectos como monedas gigantes, y el aire sale en un chorro que brilla un instante bajo las estrellas como si alguien hubiera encendido un fósforo contra la noche. El aliento huele a algas viejas, a profundidad, a sombra. Luego, el lomo dibuja una curva y desaparece. Y el canto, ese canto que parecía venir de todas partes, se interrumpe por un segundo, como si la garganta monumental hubiese cambiado de registro. Alguien, en la oscuridad, contiene el aliento, y en contenerlo entiende por qué las primeras plegarias se parecían más a suspiros que a discursos. En algún lugar, un niño dormido gira sobre su costado, en otro, una mujer enciende una lámpara mínima para anotar que ha oído una nota que no conocía, en otro, un viejo recuerda una navegación de juventud y sonríe sin abrir los ojos. El canto teje momentos que no se conocen entre sí, pero que quedan unidos por un hilo leve. Esa es, tal vez, su tarea, unir. Unir costas, unir noches, unir generaciones. Unir, sobre todo, a quien escucha consigo mismo, con una parte que había quedado atrás de la prisa. La madrugada adelgaza. En el este, una hebra pálida anuncia el día. La ballena canta todavía, pero su voz parece más baja, más cercana al fondo, como si se recogiera. El mar recobra su gris de vigilia. Gaviotas tempranas cruzan como cuchillos lentos. Y el mundo, poco a poco, despierta. No hay conclusión. No hay revelación cerrada. Solo una certeza suave, como una mano tibia sobre el pecho. Algunas voces existen para que recordemos que también venimos del agua, que en nuestra sangre queda un mapa antiguo, que hay ecos que solo responden cuando estamos listos para la calma. Quizá el canto no era para nosotros. O quizá lo era, pero no como mensaje, sino como espejo. Lo que oímos afuera repitió lo que esperábamos oír adentro. El sol sube un poco y diluye el último azul nocturno. La superficie se llena de pequeñas escamas de luz. La ballena se ha ido, o se ha vuelto indistinguible del agua. El barco, o la costa, o la roca desde la que mirábamos, quedan iguales. Sin embargo, algo en nuestra respiración se ha vuelto más hondo, más lento, más cierto. Bajo la línea blanda del horizonte, una última nota se apaga como un carbón diminuto. Y el día, con sus nombres, sus tareas, su prosa, comienza, pero sobre una base distinta, marcada por la luna, afinada por el océano. Hay canciones que no se aprenden, se recuerdan. Y esta, quizá, era una de ellas. Hay jardines que no necesitan muros, ni senderos marcados, ni manos humanas que los ordenen, jardines que no existen en un lugar fijo, sino que se despliegan y repliegan dentro del cuerpo, del aire, de la memoria, como si fueran una forma de recordar que la vida nunca ha dejado de florecer, aunque a veces lo olvidemos. Llegamos a este jardín no caminando, sino respirando. El paisaje exterior, las montañas que sostienen el cielo, el prado donde el amanecer despierta, el océano que canta en voz baja, queda ahora lejos, no porque haya desaparecido, sino porque empieza a reflejarse hacia adentro. Hay un momento, casi imperceptible, en que la respiración se hace más lenta, más profunda, más suave, y en ese instante se abre una puerta silenciosa hacia un espacio en el que no hay borde ni horizonte. Este jardín está hecho de la misma sustancia que la niebla, que el sueño, que el murmullo de las alas al anochecer. Su suelo no es tierra, sino memoria, y sin embargo, es más real que cualquier piedra. La primera hoja que vemos es la inhalación, el aire que entra, ligero, fresco, casi imperceptible, como una mano invisible acercándose al rostro sin tocarlo. La exhalación es la segunda hoja, más cálida, más lenta, como una despedida amable que no se va del todo. Y entre ambas, en el breve espacio donde ninguna ha terminado y la otra aún no comienza, está el corazón del jardín, el espacio suspendido donde el mundo permanece quieto. El aire que respiramos no es solo aire. Contiene partículas de océano evaporado hace semanas, polvo arrastrado desde desiertos antiguos, semillas invisibles que alguna vez brotarán lejos de aquí. Contiene recuerdos. Contiene historia. Hace millones de años,
Antes de que hubiera pulmones, la vida respiraba agua. Cada uno de nosotros es descendiente de criaturas que aprendieron a transformar el océano en sangre y luego transformaron el aire en el mismo pulso. La sal que corre por nuestras venas es memoria del mar. El calcio de nuestros huesos proviene del polvo de estrellas que se formó antes de que existiera la Tierra. Estamos hechos de ciclos, de retornos, de viajes que no recordamos conscientemente, pero que nuestro cuerpo nunca olvidó. En el jardín interior, esta verdad se vuelve evidente sin necesidad de pensamiento, la respiración que entra viene del mundo, la que sale regresa al mundo. No hay separación. Nunca la hubo. En tiempos antiguos, los monjes egipcios hablaban del aliento sagrado como puente entre el cuerpo y el espíritu. En la tradición griega, pneuma era el soplo divino que animaba lo vivo. En los Vedas, prana era la corriente invisible que sostiene todas las formas. Ninguna de estas palabras intenta explicar. Todas intentan recordar. En templos budistas de las montañas del Himalaya, los monjes aprendían primero a escuchar la respiración antes de aprender cualquier canto o texto. Sabían que quien escucha su respiración aprende a escuchar el mundo. Y que quien escucha el mundo aprende a escucharse a sí mismo. El jardín interior es esto, el lugar donde el afuera y el adentro dejan de ser dos. Cerramos los ojos. La oscuridad no es ausencia de luz, sino una luz más profunda, una luz que no hiere. La respiración entra. Se expande en el pecho como una flor que abre sus pétalos lentamente. Hay un silencio amable detrás del aire, un silencio que no pide nada. No hay esfuerzo en respirar, el cuerpo lo hace por sí mismo, como lo hizo cuando dormíamos de niños, como lo hizo cuando aún no sabíamos lo que era el miedo. En el jardín interior no hay prisa. No hay exigencia. No hay tarea. Hay espacio. Y el espacio, cuando se vuelve suficiente, se transforma en calma. Bajo esta calma, comienzan a aparecer formas suaves, como si la imaginación y la memoria caminaran juntas. Vemos hojas amplias, verdes profundas, moviéndose con una brisa que no pertenece a ningún clima. Vemos flores pequeñas, de colores silenciosos, abriéndose sin fuerza. Vemos agua clara, como un arroyo que no necesita venir de ninguna montaña porque fluye desde dentro de la vida misma. A veces, este jardín se parece a un lugar que conocimos en la infancia, un patio, un árbol, una sombra fresca en verano, pero transformado, purificado, convertido en esencia más que imagen. A veces, se parece a un lugar que nunca hemos visto pero que reconocemos sin duda, como si fuera un hogar antiguo. Y en ocasiones, no tiene forma en absoluto, es solo sensación de suavidad, de amplitud, de quietud profunda. En las tradiciones chamánicas amazónicas, se habla de un jardín de adentro donde cada persona guarda una semilla de su propio origen. Esa semilla no puede ser destruida, aunque la vida la cubra de polvo, aunque el tiempo pase. Solo espera que recordemos cómo regarla. Y se riega con atención, con respiración, con silencio. No con esfuerzo. No con pensamiento. Con presencia. De la misma manera, en la filosofía taoísta, se describe un valle interior, suave y receptivo, donde la vida fluye sin interrupción. No se le da forma. Se le permite ser. Este jardín no es metáfora ni fantasía. Es territorio. Respirar es entrar en él. Mientras inhalamos, sentimos que algo se abre. Mientras exhalamos, sentimos que algo se suaviza. No hay drama aquí. No hay revelación repentina. Hay reconocimiento lento. Como la flor del desierto que espera años para abrirse y lo hace sin sonido. Como el río que bordea la piedra 1000 veces hasta convertirla en curva. Como la montaña que sostiene el cielo sin esfuerzo. Como la ballena que canta a lo invisible sin esperar respuesta. Y entonces, de pronto, comprendemos algo sencillo, casi imposible de poner en palabras, cada respiración es un intercambio con el universo. Cada vez que inhalamos, algo del mundo entra en nosotros. Cada vez que exhalamos, algo de nosotros es entregado. No somos una isla, somos un puente. Somos un lugar de paso de la vida. Estamos dentro de un jardín que nunca deja de florecer porque su suelo es el tiempo, su agua es la luz, su raíz es la conciencia. El aire sigue entrando.
El aire sigue saliendo. El cuerpo sigue moviéndose como una ola lenta. La noche se posa suave alrededor. Y el mundo continúa, sin exigencias, sin expectativas, sin juicio. Nada más se necesita. Respiramos. El jardín respira con nosotros. Y en esa respiración compartida, la vida, silenciosa, se recuerda a sí misma.